Smiður. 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 Herra. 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 Hátt. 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 Stöng. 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 Sjón. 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 Erfitt. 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 Tapa. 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 Vísvitandi. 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 Umhverfi. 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 Skordýr. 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 Smiður. Smiður. Herra. Herra. Hátt. Hátt. Stöng. Stöng. Sjón. Sjón. Erfitt. Erfitt. Tapa. Tapa. Vísvitandi. Vísvitandi. Umhverfi. Umhverfi. Skordýr. Skordýr. Kastala. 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 Meiða. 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 Klárt. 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 Átak. Átak. Átak.
Átak. Spenntur. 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 Kanski. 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 Starfa. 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 Deila. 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 Cross. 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 Endurskoðun. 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 Kastala. Kastala. Meiða. Meiða. Klárt. Klárt. Átak. Átak. Spenntur. Spenntur. Kanski. Kanski. Starfa. Starfa. Deila. Deila. Cross. Cross. Endurskoðun. Endurskoðun. Tvisvar. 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 Pakki. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Neta. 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 Andardráttur. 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 Náttúran. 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 Íbúð. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Inntak. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Tvisvar. Tvisvar. Pakki. Pakki. Taka þátt. Taka þátt. Neta. Neta. Andardráttur. Andardráttur. Náttúran. Náttúran. Íbúð. Íbúð. Þótt. Þótt. Inntak. Inntak. Giska á. Giska á. Ámilli. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Málmur. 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 Fjall. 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 Svipað. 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 Leið. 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 Reglulega. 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 Meðal. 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 Eldri. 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 Huga. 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 Ámilli. Ámilli. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Málmur.
Málmur. Fjall. Fjall. Svipað. Svipað. Leið. Leið. Reglulega. Reglulega. Meðal. Meðal. Eldri. Eldri. Huga. Huga. Skjal. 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 Traust. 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 Auður. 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 Starfsfólk. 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 Heilla. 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 Satt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ford. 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 Fjarlæga. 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 Náungi. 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 Skjal. Skjal. Traust. Traust. Auður. Auður. Starfsfólk. Starfsfólk. Heilla. Heilla. Satt. Satt. Á bak við. Á bak við. Ford. Ford. Fjarlæga. Fjarlæga. Náungi. Náungi.
Hugrekki. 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 Heilsugæslustöð. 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 Heil. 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 Feimin. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Tilheyra. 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 Batna. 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 Helvíti. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Flugmaður. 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 Hugrekki. Hugrekki. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Heil. Heil. Feimin. Feimin. Hætta við. Hætta við. Tilheyra. Tilheyra. Batna. Batna. Helvíti. Helvíti. Skiptast á. Skiptast á. Flugmaður. Flugmaður. Opinber. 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 Járn. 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 Gera. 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 Klefi. Klefi. Klefi.
Κλέβε. Ósigur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Úlingur. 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 Líka. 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 Sýnishorn. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Opinber. Opinber. Járn. Járn. Gera. Gera. Klefi. Klefi. Ósigur. Ósigur. Halda áfram. Halda áfram. Úlingur. Úlingur. Líka. Líka. Sýnishorn. Sýnishorn. Í gegnum. Í gegnum. Virði. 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 Tugi. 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 Járnbrautum. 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 Laukur. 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 Rust. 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 Panting. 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 Her. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Sjúkdómar. Milljónir. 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 Árás. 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 Virði. Virði. Tugi. Tugi. Járnbrautum. Járnbrautum. Laukur. Laukur. Rusl. Rusl. Bending. Bending. Her. Her. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Milljónir. Milljónir. Árás. Árás. Starf. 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 Á. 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 Kvarta. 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 Back. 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 Áhuga. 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 Samtals. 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 Brána. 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 Skuld. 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 Markfalda. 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 Mars. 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 Starf. Starf. Á. Á. Kvarta.
Kvarta. Áhuga. Áhuga. Samtals. Samtals. Brána. Brána. Skuld. Skuld. Markfalda. Markfalda. Mars. Mars. Kvikmynd. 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 Laun. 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 Hveiti. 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 Herferð. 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 Gildi. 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 Lof. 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 Alveg. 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 Laus. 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 Frumuveður. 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 Blindur. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Laun. Laun. Hveiti. Hveiti. Herferð. Herferð. Gildi. Gildi. Lof. Lof. Alveg. Alveg. Laus. Laus. Frumuveður. Frumuveður. Blindur. Blindur.
Heyrnarlaus. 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 Ná. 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 Tilkynna. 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 Hitastig. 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 Sérstakt. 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 Vefja. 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 Vakna. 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 Flókið. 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 Virðast. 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 Sterkan. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Ná. Ná. Tilkynna. Tilkynna. Hitastig. Hitastig. Sérstakt. Sérstakt. Vefja. Vefja. Vakna. Vakna. Flókið. Flókið. Virðast. Virðast. Sterkan. Sterkan. Jafnvægi. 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 Örlítið. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Þyngt. Þyngt. Þyngt.
Þyngt. Staðreynd. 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 Finnst. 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 Æsku. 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 Geisla. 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 Undir. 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 Blessun. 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 Jafnvægi. Jafnvægi. Örlítið. Örlítið. Bæta við. Bæta við. Þyngt. Þyngt. Staðreynd. Staðreynd. Finnst. Finnst. Æsku. Æsku. Geisla. Geisla. Undir. Undir. Blessun. Blessun. Undirstöðu. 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 Sársauki. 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 Hryllingi. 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 Tengja. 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 Aðal. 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 Rót. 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 Grunnur. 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 Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Teiknimynd. Ævintýri. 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 Þrödd. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Sársauki. Sársauki. Hryllingi. Hryllingi. Tengja. Tengja. Aðal. Aðal. Rót. Rót. Grunnur. Grunnur. Teiknimynd. Teiknimynd. Ævintýri. Ævintýri. Þrödd. Þrödd. Viðgerð. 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 Dögun. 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 Beint. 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 Einkennisbúningur. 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 Hermaður. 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 Vavi. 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 Fjársjóður. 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 Dropi. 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 Hætt. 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 Keppni. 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 Viðgerð. Viðgerð. Dögun. Dögun. Beint.
Beint. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hermaður. Hermaður. Vafi. Vafi. Fjársjóður. Fjársjóður. Dropi. Dropi. Hætt. Hætt. Keppni. Keppni. Sérstniðin. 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 Ríkisborgari. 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 Byrja. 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 Þjófur. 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 Svo. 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 Hreiður. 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 Verkefni. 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 Himinn. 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 Stormur. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Byrja. Byrja. Þjófur. Þjófur. Bob. Bob. Svo. Svo. Hreiður. Hreiður. Verkefni. Verkefni. Himinn. Himinn. Stormur. Stormur.
Hvar. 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 Ýmsar. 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 Aðgerðalaus. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Engin. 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 Endanleg. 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 Virðingu. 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 Óvinur. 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 Útskrifast. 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 Niðurstaða. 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 Hvar. Hvar. Ýmsar. Ýmsar. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Æfa sig. Æfa sig. Engin. Engin. Endanleg. Endanleg. Virðingu. Virðingu. Óvinur. Óvinur. Útskrifast. Útskrifast. Niðurstaða. Niðurstaða. Merkja. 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 Hita. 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 No. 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 Stoltur. Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Ritgerð. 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 Þráður. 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 Þunglindi. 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 Tónalegur. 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 Ferð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Merkja. Merkja. Hita. Hita. No. No. Stoltur. Stoltur. Ritgerð. Ritgerð. Þráður. Þráður. Þunglindi. Þunglindi. Tónalegur. Tónalegur. Ferð. Ferð. Nú þegar. Nú þegar. Án. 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 Hæfileika. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Passa. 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 Mæta. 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 Eyðimörk. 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 Hæl. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vandræði. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Án. Án. Hæfileika. Hæfileika. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Passa. Passa. Mæta. Mæta. Eyðimörk. Eyðimörk. Hæl. Hæl. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vandræði. Vandræði. Búa til. Búa til. Sljór. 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 Sal. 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 Stela. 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 Throa. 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 Klifra. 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 Búast. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Móta. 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 Snjallt. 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 Vakandi. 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 Sljór. Sljór. Sal. Sal. Stela.
Stela. Throa. Throa. Klifra. Klifra. Búast. Búast. Ruggla saman. Ruggla saman. Móta. Móta. Snjallt. Snjallt. Vakandi. Vakandi. Drulla. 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 Þoku. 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 Sofandi. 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 Til. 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 Met. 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 Meth. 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 Alvöru. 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 Rúlla. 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 Málfræði. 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 Duft. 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 Drulla. Drulla. Þoku. Þoku. Sofandi. Sofandi. Til. Til. Met. Met. Meth. Meth. Alvöru. Alvöru. Rúlla. Rúlla. Málfræði. Málfræði. Duft. Duft.
Venja. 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 Hvítkál. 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 Blása. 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 Kasta. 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 Tome. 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 Hæð. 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 Tól. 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 Samþykkja. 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 Fullkomin. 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 Vasi. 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 Venja. Venja. Hvítkál. Hvítkál. Blása. Blása. Kasta. Kasta. Dómi. Dómi. Hæð. Hæð. Tól. Tól. Samþykkja. Samþykkja. Fullkomin. Fullkomin. Vasi. Vasi. Kostur. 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 Snúa. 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 Netto. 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 Koti. Koti. Koti.
Kote. Brúðkaup. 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 Skulda. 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 Kerti. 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 Dauður. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. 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 Kostur. Kostur. Snúa. Snúa. Netto. Netto. Koti. Koti. Brúðkaup. Brúðkaup. Skulda. Skulda. Kerti. Kerti. Dauður. Dauður. Brjóta saman. Brjóta saman. Sigla. Sigla. Nema. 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 Frelsi. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Tyggja. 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 Höfuðborg. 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 Mitti. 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 Villa. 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 Lif. Lif.
Leif. Leif. Skuggi. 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 Duglegir. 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 Nema. Nema. Frelsi. Frelsi. Sækjum. Sækjum. Tyggja. Tyggja. Höfuðborg. Höfuðborg. Mitti. Mitti. Villa. Villa. Lif. Lif. Skuggi. Skuggi. Duglegir. Duglegir. Haf. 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 Mögulegt. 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 Stigi. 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 Merki. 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 Húsgögn. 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 Vináttu. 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 Olusk. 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 Fagna. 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 Tilraun. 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 Æfa. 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 Haf. Haf. Mögulegt. Mögulegt. Stigi.
stigi. Merki. Merki. Húsgögn. Húsgögn. Vináttu. Vináttu. Ósk. Ósk. Fagna. Fagna. Tilraun. Tilraun. Æfa. Æfa. Einmitt. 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 Keppinautur. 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 Miðlungs. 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 Flut. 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 Vondur. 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 Landamærin. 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 Umræðu. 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 Þó. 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 Lána. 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 Snirtilegur. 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 Einmitt. Einmitt. Keppinautur. Keppinautur. Miðlungs. Miðlungs. Flut. Flut. Vondur. Vondur. Landamærin. Landamærin. Umræðu. Umræðu. Þó. Þó. Lána. Lána. Snirtilegur. Snirtilegur.
svara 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 yngre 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 bardaga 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 útsýni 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 stykki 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 mannfjöldi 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 hækka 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 brenna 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 hlýða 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 tvöfalt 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 svara svara yngri yngri bardaga bardaga útsýni útsýni stykki stykki mannfjöldi mannfjöldi hækka hækka brenna brenna hlýða hlýða tvöfalt tvöfalt skjóta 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 veðja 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 æðislegt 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 ástæða ástæða ástæða
Ástæða. Fast. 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 Tjá. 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 Útskýra. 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 Blokk. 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 Einmana. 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 Samningur. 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 Skjóta. Skjóta. Veðja. Veðja. Æðislegt. Æðislegt. Ástæða. Ástæða. Fast. Fast. Tjá. Tjá. Útskýra. Útskýra. Blokk. Blokk. Einmana. Einmana. Samningur. Samningur. Venjulega. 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 Hrættur. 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 Heiðarlegur. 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 Verð. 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 Hraður. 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 Hvenær. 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 Fræ. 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 Skoða. Skoða.
Skoða. Skoða. Skipta. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Venjulega. Venjulega. Hrættur. Hrættur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Verð. Verð. Hraður. Hraður. Hvenar. Hvenar. Fræ. Fræ. Skoða. Skoða. Skipta. Skipta. Annars staðar. Annars staðar. Mið. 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 Fyrirtæki. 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 Kenna. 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 Minstur. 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 Fylgja. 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 Meðan. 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 Háskóli. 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 Sveifla. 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 Minka. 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 Hala. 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 Mið. Mið. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Kenna.
Kenna. Minstur. Minstur. Fylgja. Fylgja. Meðan. Meðan. Háskóli. Háskóli. Sveifla. Sveifla. Minka. Minka. Hala. Hala. Jarðaber. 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 Uppgötva. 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 Framleiða. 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 Ull. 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 Því. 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 Bakgrunnur. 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 Kannski. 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 Verkalýðsfélag. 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 Rafmagns. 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 Sérstaklega. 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 Jarðaber. Jarðaber. Uppgötva. Uppgötva. Framleiða. Framleiða. Ull. Ull. Því. Því. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Kannski. Kannski. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rafmagns. Rafmagns. Sérstaklega. Sérstaklega.
Nakli. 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 Útsending. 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 Fær. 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 Öðlast. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Herin. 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 Dæmi. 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 Kurtes. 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 Heila. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Nagli. Nagli. Útsending. Útsending. Fær. Fær. Öðlast. Öðlast. Í staðinn. Í staðinn. Herinn. Herinn. Dæmi. Dæmi. Kurtes. Kurtes. Heila. Heila. Þar til. Þar til. Varla. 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 Áhrif. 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 Mikilvægt. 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 Áhersla. Áhersla. Áhersla.
Áhersla. Þægilegt. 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 Hamingjusum. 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 Navi. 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 Deilt. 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 Skemmtun. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Varla. Varla. Áhrif. Áhrif. Mikilvægt. Mikilvægt. Áhersla. Áhersla. Þægilegt. Þægilegt. Hamingjusum. Hamingjusum. Navi. Navi. Deilt. Deilt. Skemmtun. Skemmtun. Draga úr. Draga úr. Rödd. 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 Viðskipti. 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 Menta. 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 Berg. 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 Virkur. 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 Gestur. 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 Góðgerðarstarf. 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 Þekki. Þekki.
Þekki. Þekki. Skína. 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 Þögn. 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 Rödd. Rödd. Viðskipti. Viðskipti. Menta. Menta. Berg. Berg. Virkur. Virkur. Gestur. Gestur. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Þekki. Þekki. Skína. Skína. Þögn. Þögn. Heimskur. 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 Þjóð. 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 Reynsla. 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 Hósti. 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 Tilgangur. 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 Hlutfall. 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 Ættingi. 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 Sekur. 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 Renna. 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 Eik. Eik. Heimskur. Heimskur. Þjóð.
Þjóð. Reynsla. Reynsla. Hósti. Hósti. Tilgangur. Tilgangur. Hlutfall. Hlutfall. Ættingi. Ættingi. Sekur. Sekur. Renna. Renna. Jarða. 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 Bilið. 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 Flæði. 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 Undarlegt. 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 Setning. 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 Vaxa. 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 Rant. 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 Áskorun. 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 Kvíða. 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 Listi. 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 Jarða. Jarða. Bilið. Bilið. Flæði. Flæði. Undarlegt. Undarlegt. Setning. Setning. Vaxa. Vaxa. Rant. Rant. Áskorun. Áskorun. Kvíða. Kvíða. Listi. Listi.
Engill. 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 Dagbók. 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 Strax. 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 Vinna. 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 Mikið. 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 Banka. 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 Tevja. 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 Útbreitt. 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 Skipstjóri. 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 Skipa. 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 Engill. Engill. Dagbók. Dagbók. Strax. Strax. Vinna. Vinna. Mikið. Mikið. Banka. Banka. Tefja. Tefja. Útbreitt. Útbreitt. Skipstjóri. Skipstjóri. Skipa. Skipa. Sal. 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 Þétt. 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 Nágranni. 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 Upphátt. Upphátt. Upphátt.
Upphátt. Samband. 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 Hætta. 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 Horn. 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 Dómari. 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 Augnablik. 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 Saltur. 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 Sal. Sal. Þétt. Þétt. Nágranni. Nágranni. Upphátt. Upphátt. Samband. Samband. Hætta. Hætta. Horn. Horn. Dómari. Dómari. Augnablik. Augnablik. Saltur. Saltur. Sviði. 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 Sápu. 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 Vatn. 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 Mikill. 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 Undra. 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 Vonsvikin. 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 Gott. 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 Staða. Staða.
Staða. Staða. Hrár. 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 Lyfta. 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 Sviði. Sviði. Sápu. Sápu. Vopn. Vopn. Mikill. Mikill. Undra. Undra. Vonsvikin. Vonsvikin. Gott. Gott. Staða. Staða. Hrár. Hrár. Lyfta. Lyfta. Tímaritið. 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 Dagblað. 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 Öld. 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 Ermi. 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 Kröku. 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 Eyður. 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 Ljóð. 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 Gestgjafi. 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 Musteri. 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 Fara. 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 Tímaritið. Tímaritið. Dagblað. Dagblað. Öld.
Öld. Ermi. Ermi. Krukku. Krukku. Eiður. Eiður. Ljóð. Ljóð. Gestgjafi. Gestgjafi. Musteri. Musteri. Fara. Fara. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Menning. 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 Verð. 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 Skin. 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 Óvart. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Eiturlif. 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 Lög. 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 Undirbúa. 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 Eitur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Menning. Menning. Verð. Verð. Skin. Skin. Óvart. Óvart. Átta sig á. Átta sig á. Eiturlif. Eiturlif. Lög. Lög. Undirbúa. Undirbúa. Eitur. Eitur.
Tækni. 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 Breið. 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 Jaft. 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 Glæpur. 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 Sturtu. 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 Efni. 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 Rött. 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 Pilla. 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 Vista. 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 Sammála. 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 Tækni. Tækni. Breið. Breið. Jaft. Jaft. Glæpur. Glæpur. Sturtu. Sturtu. Efni. Efni. Rautt. Rautt. Pilla. Pilla. Vista. Vista. Sammála. Sammála. Markmið. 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 Nauðsynlegt. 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 Hugur. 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 Aldrei. Aldrei. Aldrei.
Aldrei. Þjást. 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 Sandur. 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 Hluti. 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 Óformlegt. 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 Risastórt. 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 Innan. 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 Markmið. Markmið. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hugur. Hugur. Aldrei. Aldrei. Þjást. Þjást. Sandur. Sandur. Hluti. Hluti. Óformlegt. Óformlegt. Risastórt. Risastórt. Innan. Innan. Tilhneigur. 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 Staðbundin. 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 Röð. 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 Samfélag. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Op. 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 Tíma. Tíma.
Tíma. Tíma. Tungu. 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 Rökrétt. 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 Tilhneigur. Tilhneigur. Staðbundin. Staðbundin. Röð. Röð. Samfélag. Samfélag. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Opp. Opp. Tíma. Tíma. Tungu. Tungu. Rökrétt. Rökrétt. Bardagi. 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 Kafli. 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 Minniháttar. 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 Tilfinning. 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 Mistakast. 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 Ræða. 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 Festa. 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 Spjall. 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 Þreyttur. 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 Verslun. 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 Bardagi. Bardagi. Kafli. Kafli. Minniháttar.
Minniháttar. Tilfinning. Tilfinning. Mistakast. Mistakast. Ræða. Ræða. Festa. Festa. Spjall. Spjall. Þreyttur. Þreyttur. Verslun. Verslun. Maga. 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 Nemandi. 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 Fjórðungur. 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 Eyja. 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 Umfang. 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 Pita. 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 Lova. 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 Vængur. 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 Bogi. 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 Uppbygging. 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 Maga. Maga. Nemandi. Nemandi. Fjórðungur. Fjórðungur. Eyja. Eyja. Umfang. Umfang. Bíta. Bíta. Lofa. Lofa. Vængur. Vængur. Bogi. Bogi. Uppbygging. Uppbygging.
Propa. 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 Samskipti. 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 Yfirborð. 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 Slys. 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 Vitlaus. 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 Forvitin. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Skattur. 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 Verski. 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 Ríkur. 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 Hrópa. Hrópa. Samskipti. Samskipti. Yfirborð. Yfirborð. Slys. Slys. Vitlaus. Vitlaus. Forvitin. Forvitin. Slaka á. Slaka á. Skattur. Skattur. Verski. Verski. Ríkur. Ríkur. Endurtaka. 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 Grafa. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Þorp. Þorp. Þorp.
Þorp. Beta. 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 Beja. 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 Sett. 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 Loki. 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 Skin. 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 Skartgripir. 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 Endurtaka. Endurtaka. Grafa. Grafa. Íttu á. Íttu á. Þorp. Þorp. Beita. Beita. Beia. Beia. Sett. Sett. Loki. Loki. Skin. Skin. Skartgripir. Skartgripir. Tilkynna. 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 Ramma. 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 Framtíð. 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 Venda. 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 Jafnvel. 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 Falleg. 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 Staður. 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 Sjóða. Sjóða.
Sjóða. Sjóða. Skortur. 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 Öðruvísi. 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 Tilkynna. Tilkynna. Ramma. Ramma. Framtíð. Framtíð. Venda. Venda. Jafnvel. Jafnvel. Falleg. Falleg. Staður. Staður. Sjóða. Sjóða. Skortur. Skortur. Öðruvísi. Öðruvísi. Rúm. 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 Eðlilegt. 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 Höndla. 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 Birtast. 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 Raunverulegt. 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 Blaði. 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 Jörð. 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 Fullorðinn. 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 Þvottahús. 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 Framundan. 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 Rúm. Rúm. Eðlilegt. Eðlilegt. Höndla.
Höndla. Birtast. Birtast. Raunverulegt. Raunverulegt. Blaði. Blaði. Jörð. Jörð. Fullorðinn. Fullorðinn. Þvottahús. Þvottahús. Framundan. Framundan. Aftur. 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 Hreyfing. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Pottur. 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 Svæði. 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 Reikistjarna. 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 Eðli. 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 Grunnatriði. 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 Forðast. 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 Ákveða. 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 Aftur. Aftur. Hreyfing. Hreyfing. Annað hvort. Annað hvort. Pottur. Pottur. Svæði. Svæði. Reikistjarna. Reikistjarna. Eðli. Eðli. Grunnatriði. Grunnatriði. Forðast. Forðast. Ákveða. Ákveða.
Líkamlegt. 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 Leiða. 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 Karlkins. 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 Bráð. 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 Hápunktur. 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 Máttur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skell. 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 Ákæra. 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 Veðurfar. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Leiða. Leiða. Karlkyns. Karlkyns. Bráð. Bráð. Hápunktur. Hápunktur. Máttur. Máttur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skell. Skell. Ákæra. Ákæra. Veðurfar. Veðurfar. Tækifæri. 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 Rétt. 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 Jarðvegur. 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 Saga. Saga. Saga.
Saga. Romantisk. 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 Festi. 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 Viss. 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 Viðvörun. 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 Nokkrir. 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 Kæru. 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 Tækifæri. Tækifæri. Rétt. Rétt. Jarðvegur. Jarðvegur. Saga. Saga. Rómantísk. Rómantísk. Festi. Festi. Viss. Viss. Viðvörun. Viðvörun. Nokkrir. Nokkrir. Kæru. Kæru. Gistiheimili. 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 Meðaltal. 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 Latur. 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 Nál. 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 Þykkt. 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 Stríð. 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 Höll. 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 Hæpnast. Hæpnast.
Hæpnast. Hæpnast. Hæpni. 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 Strand. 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 Gistiheimili. Gistiheimili. Meðaltal. Meðaltal. Latur. Latur. Nál. Nál. Þykkt. Þykkt. Stríð. Stríð. Hæpnast. Hæpnast. Hæpni. Hæpni. Strönd. Strönd.